สวัสดีค่ะพบกับพายสุภพรสังสิริในรายการ Wisdom Forum เปิดคลังปัญญาพัฒนาความคิดค่ะรายการที่จะเกาะติดทุกเวทีสัมมนาวันนี้เป็นตอนที่2ค่ะที่มีชื่อว่า ASEAN CSA OWASP Summit 2014 ตอนที่แล้วนะคะพายนำเสนอถึงระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า cloud ซึ่งในตอนนี้เราจะมาดูกันว่าระบบดังกล่าวจะนำไปใช้ในภาคเศรษฐกิจอย่างไรนั้นไปชมภาพตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะcloud risks, I would say, which are not just BPA specific but across all cloud platforms like privileged user access. แล้วก็ระบบต้อง reliable secure ด้วยคือไม่ใช่ว่าดีวันไม่ดีวันดีเช้าบ่ายมาลูกค้าใช้ไม่ได้แล้วพังไปแล้วเงียบปิดบริการเสียอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าไม่ผ่านไครทีเรียที่เราวาง How to manage the security or above that could we have a governance models that I don't know if we have it already or not, or maybe in the other countries would have the governance model. But in Thailand, I haven't heard about this before. นี่คือภาพตัวอย่างตอนที่2ของ ASEAN CSA OWASP Summit 2014 ค่ะพักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามชมกันแบบเต็มๆค่ะTalking about the cloud computing, security of the cloud computing, but what's next? What is the next step? So it's not only cloud computing, it's not only the IaaS, it's not only the PaaS or SaaS. So there's something beyond that. Okay, let's go back to Mr. Keith to start first, yeah, because he will show you the concept of the BPaaS. Yes, please. Okay. Very happy to be part of this event. I'm really sorry I don't speak Thai. I would have loved to have this conversation in your mother tongue. I was really excited to be chosen as a panelist for this session because I come from India where which I think leads the business process outsourcing market in the world. So before I go on to my presentation, I just wanted to set the context because everything exists in a context. At the evolution of outsourcing, why did it happen? Obviously, the main reason why outsourcing has happened is companies wanted to reduce their costs. So they said, let us take our processes to a location where the manpower cost is less, and we can use the cost arbitrage so that we can reduce the cost of running our various processes. So that was the beginning of outsourcing, whether it was outsourcing to other countries or outsourcing within your own country or near sourcing. That was the main, or offshore outsourcing. That was the main reason. And so we've had all the success stories in, for example, India of companies growing very large by doing work for foreign companies at a very low cost, which is unthinkable in their own countries. But what has happened over a period of time is work follows the lowest cost location. So initially, while probably, for example, if you look at the call center industry, while India was initially the cheapest location, gradually the world realized that it could be done somewhere else cheaper, and work moved there. So what happens next? You can't keep on. For example, we have very large companies in India who do business process outsourcing, and you can't keep on reducing costs. Customers are asking for more.
the salaries are going up, so the cost difference or the cost arbitrage is no longer existing. Now we have to view the business process as a service in that context. So let me just, at this point, let me just go to the definition, the agenda. What is BPAS? A brief definition. What are the benefits, risks, and the examples of BPAS. So as I've mentioned earlier, India is actually a leader in BPO, in development, in software development, in call centers, and it is like India is often called, is likened to that of an elephant. And while India takes a long time to start moving, once it starts moving, the earth shakes. So in that sense, in a BPO space, India is really an elephant, and it has started moving very aggressively in the BPAS space. And I think the insights that I'm going to share with you will help you, think whether we can have such models in Thailand, because that is one of the greatest strengths of the cloud. It enables any country who would like to deliver global services to put a model in place which can then be used by any other country or any other company in the world. So this, I believe this session will provide valuable insights to people who are keen on doing that. What is BPAS? It's basically, it's a cloud. You're servicing, you're running your business processes on a platform which is provided by a vendor. But that's not all. The vendor also provides certain amount of people to enable that process to run on the cloud. So if you see the graphic on the on your right, the business process as a service sits above the software as a service layer. So as you go from down to up, it's basically infrastructure as a service, which is a pure vanilla infrastructure, then platform as a service for development. And then we go further up, it's software as a service. We've seen this morning one of the speakers mentioning SaaS is, by far the most popular service in the cloud. Now, above SaaS, you can, of course, companies are adopting SaaS, but what about the entire process? They would, for example, you have a company and that company wants, let me give you an example of a small and medium SMB. There's small and medium businesses. Now they want world-class HR services, but in-house to implement world-class HR services takes money, takes time. They don't have the best practices. So what do? And the cloud, as BPAS, gives the answer. There are vendors, for example, who will give you the platforms, and they also have people at the back end who will support you when you have when you want to put your HR processes out there in the cloud. And how is this different from a BPO? Because that's a question which you'll have on your mind. There are the main difference between this and a BPO is earlier whenever anybody wanted to outsource their processes, what they used to do, they used to have their systems basically being used by the service provider. And basically the processes were transferred here to the service provider. And that has changed. What is now happening as part of BPAS, there is a standardized process which is offered to all customers. That makes it very easy for a service provider to service a lot of customers with fewer resources. So I think this is a very important point to understand, is that now we are trying to overcome the limitation of the cost arbitrage. You can use the same amount of resources, but because it is standardized, you can service many more clients. It's just like a people cloud. Using fewer resources but shared, you're able to service more clients, so there is no dedicated labor pools. So every customer need not have some team of people supporting them. What are the pricing models that we have? Consumption based, so it depends on how much you use it, or subscription based, based on monthly subscriptions. It is accessible over the internet, so that's why it is a cloud-based service. One of the
benefits, what are the benefits that we are looking at? What? Flexibility. This is a key benefit not just for BPAS, as we've seen, but for the cloud in general. If you have, for example, a requirement of a server today, and you go to the cloud, you use it, and then you don't need it anymore, you can just decommission it. You don't have hardware which is still lying with you. And there's the same concept here with BPAS. BPAS is that you can use the service as long as you like, and you can discontinue it when you don't like it. But that's not just the thing about flexibility. For example, it's a service whereby if suppose regulations change, if markets change, if the market condition changes, if you have an in-house system, it is very difficult, to change the system. A lot of studies have proved it takes about 6 months to stabilize a business process change. Another key problem is that you have to train all the operators in how to use the system once there is any change. Legacy systems exist. In a lot of companies, you have legacy systems, they cannot be changed. So these are some of the key reasons why the BPAS is very flexible and it can be used by companies, and they can, the cloud service provider has a stake in this. So he will implement changes very fast, and that will be available for the benefit of all the customers. Accountability. In case of BPAS, it's not just that they take over the process. They are also interested in delivering something called outcomes. So you can have, for example, an SLA with a BPAS provider which defines exactly how they are going to go about meeting their obligations, what are the metrics that will be used to measure whether they are meeting the service levels. So if there's any problem, you can catch their throat. Adoption of best practices, and this shouldn't be taken lightly. Normally, when you have, SMB, they don't know what is the best practice in a particular area for HR or finance. But when you adopt BPAS, the cloud service provider has a large dedicated pool of business experts who have implemented this system, and they have the best process for a particular best practice for a particular process, and hence this best practice is available to customers. Quicker return on investment. You are basically not investing in capex. All you are doing is you are taking a service. So quicker ROI and lower total cost of ownership. So because you are not buying anything. So I'd just like to go back a bit on the BPO versus the BPAS differentiation. So what is BPAS actually? It is not a BPO plus a SaaS service. Please get that very clear. It's not that a BPO provides a SaaS service and has a lot of people supporting the SaaS platform. It is basically more of automation of processes and a fewer people shared among a lot of customers. Another thing is, please don't think that BPAS is just instead of a VPN line which goes from you to the service provider, it is just a SaaS platform. That's not the case. It always also involves people. What are the key risks? And this needs to be understood carefully. While there are a lot of benefits that we have seen, one of the benefits that I did not mention about is, for example, in case of acquisitions. Suppose a company acquires another company somewhere else in the world and very quickly wants to onboard them and use, for example, start using HR processes for them or finance process for them. BPAS service is something that allows companies to quickly, accomplish acquisitions or mergers. Key risks of BPAS, intellectual property. You're putting your business information on the cloud, service provider's end or the BPAS provider's end. So intellectual property gets at risk. The cloud service provider will have access to your information. Compliance. There are a lot of regulations in every country which says where you can keep, for example, your data.
is the BPS guy going to meet your requirements in terms of compliance? You might be in certain sectors that are heavily regulated. For example, insurance sectors, the financial sectors are heavily regulated by the country's regulators. They don't even allow data to move out. So how will that be met? So there's another risk of non-compliance. Security and privacy is another big aspect, which is not just a BPS concern, but also the concern of cloud in general. And there's a lot of security risks which come along with the cloud. Cloud also, is open to exposure in the sense it becomes a large target for attack. Destruction of internal capability, and this is a outsourcing risk. Suppose you are moving certain processes which are in-house, outside. It's very difficult then to start building an internal capability if you want to move it back in-house. So your internal capability will be lost. So that's another thing you need to consider. And then general cloud risks, I would say, which are not just BPS specific, but across all cloud platforms, like privileged user access. So for example, at the BPS end, there might be administrators who have access to your information because they are privileged users. And if you see in the security domain, the most amount of exposures or breaches are done by insiders with privileged user access. Data location and ownership. Where is the data going to be located? Is it going to be located, for example, in a data center located in the United States, or is it going to be in Singapore? And what is that country's view towards data access? For example, if you store data in a US data center, it comes under the purview of something called the Patriot Act. And if the government of the United States asks for the data, the cloud service provider is mandated by law to provide it. So you need to understand where your data is going to reside. Data segregation. By its very nature, the cloud is a shared resource. And the platforms ensure that there is segregation of data between different customers. But there have been cases where one customer has been able to view another customer's data because of some bug. So that's a risk. Disaster recovery. Disaster recovery is, the responsibility of the organization. And even if the cloud service provider says that, we have all the mechanisms in place, that's not the end of the story. You need to manage disaster recovery on your own. You need to plan for it. Investigative support is another aspect. If there is an incident on the cloud, will the cloud or the BPS provider give you support to investigate that incident? If there is a fraud, will he be able to provide you the logs? That's another aspect. Long-term viability. Is the BPS guy whom you're going to contract with, does he have long-term viability? Does he have the financial resources? Who sits on the board? Are they reputable people? Or are they just fly-by-night operators? So when you go for this service, you need to do the due diligence. And last but not the least is the IT general controls. Let us not forget that we are now giving out a lot of control from your own IT environment, you're giving it to a third party. So your financial systems, for example, if you're going to do finance and accounts, you're going to outsource. Your finance data is going to sit on systems outside your data center. So in that case, are the general controls in place? Because if they are not, and if you don't get the reports from the service provider, your auditor is not going to be happy. He's not going to be able to rely on those reports which he gets out of that system. So that's as far as the risks go. Some examples, and what I'm talking about is not myth, or it is not something that exists just on paper. I was just looking up the internet just yesterday, and just last month, for example, a company in India called Wipro launched HR as BPAS service. So they will provide this service to any company in the world. And we have lots of such examples. So it is not something that, is a figment of our imagination. It is real. And there are large, for example, Indian companies or even US companies which have moved towards BPS because they very clearly recognize that if they don't move towards BPS,
their competitive edge will be lost and they need to move to provide such a service. So what are the typical processes? Number one, the finance and accounts can be easily outsourced. Order management, HR processes. So for example, and when we are talking about processes, this is the entire process. Just to clarify on one aspect, many times a SaaS platform may serve the entire process as well. For example, a Salesforce does Salesforce automation and it provides most of the processes that are part of sales. So it could come under this category. So as of now, as we are speaking, this BPS is also evolving. So what, for example, another typical process is membership enrollment programs. So people want to enroll in, say, a supermarket chain. So that can be done as part of a BPA service. Procurement and payroll. So what are typical vendors? I just put down a list of a couple of large ones from India plus a few from across the world. And I've worked with some of these large vendors and, you know, they are very aggressive on these platforms like on BPAS. Like they have invested a lot of money. For example, Wipro uses a product called NetSuite, which is for finance and accounts and offers this as a BPA service to HR customers who want HR processes, you know, outsourced. So there are a lot of, you know, strong, large vendors with great reputations who are out there in the market. And why this is important in this forum, I'm sure there will be people here or you might want the service or there might be certain people who want to deliver this service. There may be certain regulations which disallow certain data to go out of Thailand and there may be actually a need for a vendor like this in Thailand to deliver a BPS service in many of these processes that I mentioned. For example, F&A processes or HR processes. Furthermore, there may be also instances whereby you can offer this service to the rest of the world. And this is the right time, you know, to get into it and start developing something so that it can be offered to the rest of the world on the cloud. So that's it as far as my presentation.ค่ะท่านผู้ชมในช่วงนี้จะเป็นการบรรยายและข้อคิดเห็นจากวิทยากรอีก2ท่านนะคะที่จะมาแสดงทัศนคติที่เกี่ยวกับภาคการบริการของระบบความปลอดภัยบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะทีนี้กลับมาที่เมื่อกี้เราพูดถึงอินเดียนะครับเรามาดูซิว่าเมืองไทยนะครับเมืองไทยเรามีโปรเซสคล้ายๆอย่างนี้บ้างไหมเป็น BPAS นะครับบ้างไหมนะครับก็วันนี้โชคดีนะครับเราก็มีผู้ ที่อยู่ในวงการนะครับจะเริ่มที่คุณศิริลักษณ์ก่อนนะครับอาจจะลองเล่าให้เราฟังนะครับเกี่ยวกับทำไมเมืองไทยประกันชีวิตมีอะไรเกี่ยวข้องกับ BPS นะครับเมื่อกี้ทางดร.บอกว่าB Pass เนี่ยนะคะที่เมืองไทยมีไหมก็รีบตอบเลยว่ามีที่เมืองไทยประกันชีวิตนะคะเดี๋ยวขอสไลด์นิดนึงค่ะขอเริ่มต้นเป็นภาษาไทยง่ายๆก่อนคือตอนแรกไม่ค่อยแน่ใจว่าออเดียนซ์เนี่ยจะมีต่างชาติมาเยอะหรือเปล่าก็เลยทำเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าแอสซูมว่าทุกท่านรู้จักบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตอยู่แล้วนะคะ Well Keith I'm sorry I'm going to go in Thai because you can follow easily เมืองไทยประกันชีวิตนะคะก็โฆษณาว่าเราเปิดมา63ปีแล้วเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนเมื่อสักครู่คุณคีธบอกว่าเวลาที่เราจะเลือกทำธุรกรรมทำการค้าขายอะไรเงี้ยกับใครก็ตามเนี่ยให้ดูไลฟ์ให้ดู longevity ของพาร์ทเนอร์เราด้วยนะเนี่ยเราเปิดมาตั้งแต่1951นะครับก็บอกว่าเราเป็นบริษัท
ประกันชีวิตที่มีสินค้าครบทุกรูปแบบเลยมีช่องทางการขายเยอะแยะนะคะมีนอกเหนือจากเอเจนซี่ธรรมดาที่ทุกท่านคุ้นเคยเนี่ยเดี๋ยวหน้านี้ก็จะหลีดไปสู่ว่าแล้วมีเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยเราทำอะไรต่อนะคะเราก็พยายามตอบโจทย์ทุกๆ customer segment นะคะลูกค้าเรามีหลากหลายทุกรูปแบบเลยอันนี้ก็เป็นโฆษณาว่านิดนึงว่าเราแรงอันดับหนึ่งในมุมของ New Business Premium นะคะแล้วก็เรารับรางวัลเป็นอันดับหนึ่งในการบริษัทที่มีการจัดการที่ดีจากสำนักงานคปภ.นะคะซึ่งดูแลธุรกิจประกันชีวิต Office of Commission of Insurance Commission นะครับก็เป็น7ปีติดต่อกันแล้วและที่เหลือนี่เป็นเครดิตเรตติ้งซึ่งเราก็บอกว่าเราก็พยายามที่จะปรับปรุงมาตรฐานการทำงานของเราเทียบเท่ามาตรฐานสากลเราก็เลยจะต้องมีการทำเรตติ้งจาก International Rating House นะคะข้างล่างนี้นี่ performance เราก็จะเห็นว่าต้นไม้ของเราโตขึ้นเรื่อยๆต้นไม้เนี่ยสะท้อน market share นะคะเริ่มต้นจากสักปี 09 เมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ยอยู่ 8.3% ณ สิ้นปีที่แล้วอยู่ 13.6 แล้วก็จริงๆ performance ของไตรมาสที่ผ่านมาก็โตเป็น 14 กว่าๆจะเป็น 15 แล้วนะคะก็เพียงจะบอกว่าบริษัทของเราก็มีความตั้งใจที่จะเติบโตยั่งยืนที่นี่พอมาโจทย์นี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าบริษัท63 ปีแล้วนะปีนี้เติบโตตลอดเวลามี market share เยอะแยะ industry growth เนี่ยจะเห็นอยู่ว่า14% อะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวเราเองเราโตประมาณ2เท่านะคะก็พยายามที่จะ keep rate นี้นี่ทำยังไงมันถึงจะยั่งยืนโจทย์ของเราเนี่ยเป็น business เนี่ยเติบโตก็ดีใจเติบโตที่มันยั่งยืนยากกว่าทำยังไงถึงจะรักษาแบบนี้อยู่ไปตลอดนะคะแล้วโดยที่ให้ลูกค้าของเรามีความมั่นใจในบริษัทอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นเรียกว่าเป็น mission statement ของบริษัทเลยนะคะเราก็บอกว่าโจทย์หนึ่งที่จะต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้เพื่อให้ความยั่งยืนของบริษัทมันคงอยู่ก็คือต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ลูกค้ามีความพึงพอใจในการใช้บริการกับเราเสมอในวันนี้ที่จะพูดเนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของ customer relationship management นะคะจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ในบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยเรามี touch point เราเรียกว่าเป็นจุดที่ลูกค้าจะมาแตะเรานะคะมาใช้บริการกับเราเนี่ยอยู่เยอะแยะเลยก็จะเห็นว่ามีสีบรรเย็นอยู่หลายจุดมีสาขาแต่ละท่านอาจจะเคยเห็นบ้างนะคะสาขาตามห้างหรือว่าเป็นสาขา stand alone ในที่ต่างๆปัจจุบันก็มี146แห่งแล้วก็ให้บริการหลากหลายเน้นเนี่ยที่ after sale service ซื้อลูกค้าเราซื้อกรมธรรม์ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะอยากได้รับบริการหรือแค่มาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับกรมธรรม์เคยซื้อไปแล้วชักลืมมันอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยมาถามได้หรือจะโทรเป็น1766เบอร์7 day call center นี่ก็ได้อยู่หรือว่าในอันทางด้านขวาเนี่ย24/7 นี่ก็คือ24ชั่วโมง7วันเราเริ่มนะคะที่จะมีเครื่องที่เราเรียกว่าคล้ายๆเครื่อง ATM เป็นสีบรรเย็นหน้าตาคล้ายๆกันเลยแต่เป็นสีบรรเย็นนะคะเราเรียกมันว่าเครื่อง Automatic Answer Machine นะคะเป็นสมายคีย์ออสของเราคล้ายๆ ATM ก็คือว่าต้องมีบัตรเหมือนกันคีย์เข้าไปด้วยรหัสอะไรบางอย่างเนี่ยก็ถามข้อมูลกรมธรรม์ของลูกค้าเป็นคล้ายๆตัวเซลฟ์เซอร์วิสของลูกค้าเป็นเซลฟ์อินควายรีก็พยายามจะทำในที่สุดเราก็จะพยายาม develop ว่าเราสามารถขายประกัน out of selling booth อันนี้ได้ไหมนะคะเป็น automatic booth อันนี้ก็เป็น development ของผู้ประกอบการธุรกิจหนึ่งที่จะพยายามที่จะใช้ประโยชน์สูงสุดจากเทคโนโลยีที่มีนะคะโดยที่มีมุมอย่างที่คุณคีสพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าคอสก็ต้องดีด้วยนะต้นทุนก็ต้องดีไม่งั้นถ้าต้นทุนไม่ดีแข่งไม่ได้อีกนะคะไอ้โจทย์ที่บอกว่าก็อยากจะ sustainable นะผลประกอบการเดี๋ยวมันจะไม่ตอบโจทย์นะคะแล้วก็มี CRM Web Service อะไรต่างๆนะคะก็ตอบโจทย์เหมือนกันมีค่าHospital Network ซึ่งเราคุยได้เลยว่า377แห่งทั่วประเทศนี่ค่อนข้างจะเป็น extensive network มากๆทีเดียวในธุรกิจประกันนะคะก็ให้ความสะดวกลูกค้าเกิดจะไม่ไปไม่สบายตรงไหนในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรับการดูแลในโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นเน็ตเวิร์กแล้วก็สะดวกคือแฟกเคลมแปลว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ไปก่อนนะคะก็รับบริการจากทางโรงพยาบาลแล้วก็สามารถที่จะให้โรงพยาบาลติดต่อกับเรานะคะทีนี้ถ้ามาพูดถึงเคลมเซอร์วิสนะคะลากเรื่องมาเนี่ยเคลมเซอร์วิสเกิดประสบอุบัติเหตุหรือว่าไม่สบายขึ้นมาเนี่ยก่อนที่เราจะมี cash out โปรแกรมที่เราจะเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยนะคะบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยจ่ายเคลมผ่าน3จุดผ่าน3มีเดียด้วยกันมีเดียเคลียร์ลิงลูกค้าเราบอกเบอร์บัญชีมานะคะเมื่อเราพิจารณาแล้วว่าเกิดค่าสินไหมนั้นเนี่ยจะต้องคล้ายๆชำระให้ลูกค้าเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมคะว่าลูกศรก็ไปที่บัญชีลูกค้าก็เดี๋ยวเราโอนให้เข้าเบอร์บัญชีตามสะดวกหรือลูกค้าจะอยากรับเป็นเช็คนะคะก็มารับที่เคาน์เตอร์ก็อันนี้ก็
สามารถบอกได้ว่าลูกค้าอยากจะรับเป็นอะไรแล้วก็เป็นแคชเพียงแต่ว่าเราก็จะมีเงื่อนไขของบริษัทนะคะว่าจำนวนเงินอะไรต่างๆถ้าต้องการรับแคชเป็นจำนวนมากๆอย่างนี้ทางบริษัทอาจจะแนะนำว่าอย่ารับไปเลยรับเป็นเช็คหรือเป็นมีเดียคลีริ่งจะดีกว่านี่ก็เป็นรายละเอียดไปทีนี้บริษัทนั่งมองอยู่เนี่ยว่าเราฟังจากลูกค้าบ้างเหมือนกันเนี่ยนะคะว่าความสะดวกมันอยู่หรือเปล่านะคะจริงๆ customer complaint เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็หรือว่า feedback นี่เป็นสิ่งที่ดีลูกค้าบางจุดไม่สะดวกนะคะประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าลูกค้าทุกคนไม่ได้มีบัญชีเงินฝากหมดโดยเฉพาะลูกค้าต่างจังหวัดนะคะเราก็มองว่าถ้าอย่างนั้นทำยังไงดีนะที่เราจะตอบโจทย์ออกไปทั่วประเทศโดยที่ต้นทุนยังถูกลูกค้าสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็ identify problem statement ของเราว่าทำยังไงถึงจะจ่ายเคลมออกไปทั่วประเทศถ้าหากว่าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไม่สบายสมมุติเราตั้งโจทย์แบบนี้ก่อนนะคะมันก็เริ่มมาแบบนี้ว่าทำยังไงถึงจะตอบโจทย์นี้กับลูกค้าได้ทั่วประเทศต้นทุนถูกแล้วก็ระบบก็ reliable secure ลูกค้า access ง่ายนะคะนี่ก็เราก็ติด question mark เรื่องนี้ไว้นะคะก็เดี๋ยวตอนระหว่างการคุยเนี่ยเดี๋ยวทางคุณดวงคุณลลดาก็จะมีการอธิบายให้เพิ่มเติมว่าเราเริ่มแบบนี้นะคะเริ่มคือเมืองไทยประกันชีวิตไม่ได้จะเข้าใจเทคโนโลยีทั้งหมดในโลกที่ develop ไปแต่ว่าเราตั้งโจทย์ที่เริ่มมาจากตัวเราก่อนได้ว่าเราอยากได้อะไรก่อนแล้วเราถึงจะไปเริ่มหามองดูว่ามี service provider คนไหนไหมหรือว่ามันมีซอฟต์แวร์อะไรในโลกหรือมี business process อะไรในโลกที่เขาทำอะไรกันอยู่นะคะนั่นเราก็เมื่อกี้เราติด question mark แล้วเราอยากเซิร์ฟลูกค้าให้ดีกว่านี้เรื่องการจ่ายเคลมแล้วก็เราเหมือนกับตั้งกติกาว่าต้องสะดวกนะลูกค้าต้องสะดวกต้อง convenience ต้อง access ง่ายๆ investment ก็ต้องใช้ตังค์น้อยหน่อยนะเอาคุ้มค่าหน่อยแล้วก็ระบบต้อง reliable secure ด้วยคือไม่ใช่ว่าดีวันไม่ดีวันดีเช้าบ่ายมาลูกค้าใช้ไม่ได้แล้วพังไปแล้วเงียบปิดบริการเสียอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าไม่ผ่าน criteria ที่เราวางนะคะ target ก็อย่างที่พูดเสมอว่า growth นี้ต้อง sustainable ทำแล้วก็ต้องยั่งยืนนะคะ sustainable ขอแปลอย่างนั้นทีนี้ง่ายๆจริงๆแล้วมีวิดีโอคลิปมาให้ดูง่ายๆค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเนี่ยขอเล่าให้ฟังก่อนสมมุติว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะลูกค้าก็จะเคลมนะคะจะอยากจะให้บริษัทชดเชยค่าสินไหมก็ต้องมากรอกแบบฟอร์มอันนี้เหมือนทั่วๆไปเพียงแต่ว่าในแบบฟอร์มเนี่ยลูกค้าก็จะเลือกได้ว่าตอนนี้นะคะลูกค้าจะสามารถเลือกได้ว่าอยากไปรับเคลมนั้นเนี่ยผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นไหมต้องระบุนะคะพวกของแบบนี้เราทำตาม requirement ของลูกค้าทั้งสิ้นนะคะบริษัทเองนั้นเนี่ยก็ฟังว่าลูกค้าอยากจะให้เป็นยังไงถ้าลูกค้าบางคนอยากจะจ่ายเช็คอยู่อยากมารับเป็นเงินสดอันนี้แล้วแต่เพียงแต่ว่าเรา encourage ว่าขณะนี้เรามีบริการนี้แล้วนะลูกค้ามารับเคลมได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้านเซเว่นทั่วประเทศก็มีสัก 7,000 แห่งได้แล้วมั้งคะคุณดวงพอฟิลฟอร์มปุ๊บฟอร์มนี้ก็จะถูกส่งมาที่เมืองไทยประกันชีวิตลูกค้าฟิลแล้วก็ส่งสำนักงานใหญ่หรือว่าที่สาขาหรือที่ตัวแทนอะไรก็ได้นะคะอันนี้ก็สะท้อนว่าเป็นเมืองไทยประกันชีวิตเบอร์ 3เคลมพนักงานที่ดูแลเคลมเจ้าหน้าที่ที่ดูพิจารณาเคลมก็พิจารณาไปตามนั้นนะคะข้อมูลที่ลูกค้าให้ไม่สบายเป็นอะไรยังไงบ้างก็พิจารณาเสร็จ approve นะคะว่าจำนวนเงินเท่าไหร่เหมาะสมเจ้าหน้าที่ก็จะส่ง SMS ไปแจ้งลูกค้าว่าเคลมของท่านพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะแต่ในเฟสแรกที่เราดูแลอยู่เนี่ยขอลิมิตจำนวนเงินต่อครั้งที่ลูกค้าจะรับชดเชยค่าสินไหมแค่ 10,000 บาทก่อนไม่เกิน 10,000 บาทก่อนใน SMS จะมีข้อความมาหาลูกค้านะคะว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่ลูกค้าให้ไว้ในตอนฟิลฟอร์มเบอร์ 2นะคะว่าพร้อมกับให้รายละเอียดว่าลูกค้ารับเงินได้แล้วนะที่เซเว่นทั่วประเทศจนถึงวันไหนเราไม่ได้เปิดไปตลอดมันจะต้องมี cut off time เหมือนกันขณะนี้ก็เป็น5วัน7วันบวกไปนะคะจากวันที่ใน SMS แล้วเราจะให้ password เป็น OTP เป็น one time password ไปให้ลูกค้าด้วยอันนี้ก็สำหรับ security purpose ส่งไปให้ลูกค้าและ SMS เข้ามือถือลูกค้านะคะข้อความนี้ในเวลาเดียวกัน counter service จะทราบด้วยนะคะว่าเคลมถูก approve แล้วจากบริษัทนะคะก็เข้าเซิร์ฟเวอร์นี้ไปอันนี้ก็เป็น back end ว่าก็ verify data ว่าถูกต้องทุกสิ่งอย่างนะลูกค้ามารับได้เดี๋ยวเราจะดูวิดีโอกันค่ะว่าในภาคปฏิบัติจริงๆแล้วมันง่ายยังไงบ้างเวลาที่ลูกค้าไปติดต่อที่ counter service ในเซเว่นเดี๋ยวเชิญคุณดวงต่อเลยก็ได้ค่ะตั้งแต่เริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเขาบอกว่า counter service เนี่ยก็คือ no staff no stock or electronic เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา work อยู่บนelectronic หมดเลยนะคะแล้วก็ใช้พนักงานเซเว่นเนี่ยเป็นคนทำให้น่าจะ
ณปัจจุบันนี้จุดบริการที่เรามีอยู่ทั้งหมดนี่ก็คือ 6,000 กว่าสาขาเกือบ 7,000 แล้วอย่างที่พี่เอ๋บอกกันนะคะจากตัวเซอร์วิสที่เมื่อสักครู่นี้ให้ดูนะคะอันนี้เรียกว่าตัวเป็นการใช้เทคโนโลยีของ Cloud Counter Service เนี่ยได้รับการดูแลในเรื่องของ IT เนี่ยโดยบริษัทภายใต้ CPO เหมือนกันก็คือโดยบริษัท GoSoft นะคะก็คือตัว Counter Service เนี่ยก็เป็น subsidiary ของทาง CPO แล้วก็ GoSoft เองเนี่ยก็เป็นด้วย subsidiary ของทาง CPO เหมือนกันนะคะแล้วก็ภายใต้ CPO เราดำเนินการโดยที่มี private cloud ที่เราใช้กันอยู่แล้วนะคะในแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว internal private cloud หลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่คุณคีทพาบูบอกอะค่ะว่าเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะได้ ROI ให้เร็วขึ้นนอกจากได้ ROI เร็วขึ้นแล้วอยากได้อะไรอีกเราต้องการในเรื่องของ total cost of ownership ให้มันลดลงนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องทำอย่างไรหน้าที่ของ GoSoft เนี่ยก็คือว่าเป็นการ set fundamental of ตัว IaaS PaaS แล้วก็ตัว SaaS มีทุกๆอย่างอยู่แล้วนะคะหน้าที่ของ Counter Service คืออะไรเรา sit on top ของ3ตัวนี้ Basic Fundamental of 3ตัวนี้เนี่ยไปทำให้เราเกิดขึ้นมาเป็น BPaaS เพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์ในห้องนี้เป๊ะถ้าสมมุติว่าใครมีเพื่อนอยู่ห้องอื่นก็โทรไปเรียกเลยนะคะอันนี้นี่มาเล่าเรื่องจริงให้ฟังที่เกิดขึ้นจริงในกรุงเทพในประเทศไทยไม่ใช่ในเฉพาะในกรุงเทพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอย่างไรนะคะนอกจากที่เรามีคลาวด์ของเราเองอยู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราออนไลน์ทั่วประเทศ 6,000 กว่าสาขาออนไลน์ไปกับตัว Headquarter เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่า Data เนี่ยออนไลน์เลยนะคะประโยชน์ของการทำ Data ออนไลน์คืออะไรอย่างเช่นเราเป็นหนี้บัตรเครดิตการที่จะปรับวงเงินได้ทันทีต้องทำยังไงก็จะต้องไปจ่ายณจุด point ที่มันสามารถที่ปรับวงเงินได้ทันทีนั่นก็คือว่าจะต้องเป็นออนไลน์ณปัจจุบันนี้ก็ counter service นะคะออนไลน์กับสถาบันทางการเงินค่อนข้างที่จะหลากหลายมากแบงค์นี่แทบจะทุกแบงค์แล้วนะคะแล้วก็อย่าง EON เนี่ยเห็นไหมเวลาที่แบบวันที่2อะค่ะเขาจะไปยืนหน้าตู้เยอะแยะไปหมดเลยเขาไปยืนทำอะไรเพราะว่าวันที่2มันเป็นวันตัดรอบบินคนไปยืนกันเพียบเลยนะตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่าคิวมันน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่ามันมาจ่ายที่ counter service ได้ตัดยอดทันทีนะคะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งของแบบbusiness solution ที่เราทำหลังจากที่เราเป็น private cloud internally used เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่อยากที่จะหยุดแค่นั้นเพราะเรามีโจทย์อย่างที่คุณคีพารูบอกก็คือเรื่องของ ROI เราก็เลยไปทำตัว network connectivity กับตัว business partner บางรายนะคะในกรณีของวันนี้นี่ก็คือที่ยกตัวอย่างนี่ก็คือการทำ cash out หรือ cash accounter ก็คือชื่อของ service เนี่ยก็คือ cash accounter คือการมารับเงินสดที่ counter service อันนี้นี่ไม่เคยมีในประเทศไทยคือการทำ cash out ถ้าเราไปเห็นที่อื่นการไปที่ convenience store หลังจากที่เราไปจ่ายซื้อของเข้าบ้านจ่ายกับข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางแคชเชียร์เนี่ยเขาก็จะถามเลยบอกว่า do you want any cash out คือเอาเงินไหมเอาเงินสดได้ด้วยอุ้ยตอนนั้นยังเด็กๆอยู่ไปออสเตรเลียแล้วไปจ่ายที่ Woolworth แล้ว Woolworth ถามบอกว่า do you want any cash out oh my god จะให้ตังค์ฉันเหรออย่างเงี้ยปรากฏว่าคือมันคล้ายๆกับว่าเป็นมีทั้ง direct debit แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการ cash out ก็คือเอาเงินออกจาก banking transaction พอบอกว่าเอาออกจาก banking transaction นั่นแหละเป็นจุดนะเกิดเริ่มเดิมทีอยากให้มันมีในประเทศไทยแล้วก็ตรงกันนะคะเป็นตรงกันพอดีเลย coincidence between counter service กับทางเมืองไทยประกันชีวิตนะคะก็คือเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยต้องการอยู่แล้วหาวิถีทางที่บอกว่าจะลดในเรื่องของตัว operational cost เนื่องจากว่าอะไรเวลาจ่ายเคลมค่า medical claim อย่างเงี้ยใช่ไหมพี่เอ๋มันเท่าไหร่100-200ตีเช็คเข้าไปเท่าไหร่กี่บาท30 กว่าบาท40 กว่าบาทค่าจัดส่งค่าโน่นค่านี่เท่าไหร่ละเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ Counter Service ก็เลยไปทำ Business Solution นี้นะคะนำไปเสนอให้กับทางเมืองไทยประกันชีวิต Pay as you go ค่ะเมืองไทยประกันชีวิตแฮปปี้ป่ะใช่ป่ะเพราะว่าอะไรลูกค้ามาถึงปุ๊บมีลูกค้ากี่รายลูกค้า1รายลูกค้า1ราย15 บาทเมืองไทยประกันชีวิตจ่าย15 บาทอะแล้วก็ได้เซอร์วิสนี้ไปมีลูกค้ากี่ราย
เมืองไทยประกันชีวิตจ่ายเท่านั้นกับการที่ว่าเมืองไทยจะต้องสั่งเช็คมาเป็นเล่มแล้วมาจ่ายเคลมในลักษณะที่แบบว่าเป็น small amount of money ซึ่งมันคุ้มไหมมันไม่คุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยใครแฮปปี้มั่ง Counter Service happy ป่ะ happy ดิเพราะว่าเรามี private cloud แต่ณปัจจุบันนี้คืออะไรเราต้องการทำ business solution ที่จะ utilize our sophisticated platform แล้วก็เพื่อที่จะได้ ROI ขึ้นมาเนี้ยค่ะชัดเจนนะครับแหมผมชอบตรงที่เอาบัตรประชาชนใส่เข้าไปในชื่อเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่าก่อนคืออันนี้เนี่ยก็คือเราได้รับอนุญาตอะค่ะจากเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ทัศน์กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองนะคะในการที่จะอ่านบัตรประชาชนขอโทษนะคะในห้องนี้เป็น IT เยอะปะคะเยอะไหมคะไม่อยากขายไก่ไงคือไม่ได้เป็น IT อะค่ะเป็นมาร์เก็ตติ้งอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พอที่จะรู้เรื่อง IT บ้างคือเราไปแสดงตนต่อการปกครองกรมการปกครองว่าเราอะต้องการที่จะใช้เรื่องของการอ่านบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นเครื่อง EDC ที่อยู่ร้านในร้านเซเว่นทุกสาขานะคะสามารถที่จะอ่านบัตรประชาชนได้แล้วไม่จำเป็นต้องมานั่งคีย์หมายเลข13หลักบัตรประชาชนไม่ต้องเลยรูดหรือเสียบบัตรแล้วแต่เครื่องเท่านั้นเองข้อมูลบัตรประชาชนก็จะขึ้นมาอย่าถามว่าแล้ว sensitivity data เป็นอย่างไรเราได้รับการอนุญาตให้อ่านเฉพาะบางค่าในบัตรเท่านั้นอย่างเช่นหมายเลขบัตรประชาชนชื่อบางอันเนี่ยไม่สามารถอ่านที่อยู่ได้ด้วยเหมือนกันค่ะอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นนวัตกรรมอีกอันนึงที่อ่อนท็อปมาถึงช่วงสุดท้ายของการสัมมนา ASEAN CSA OWASP Summit 2014 ตอนที่ 2 โดยเฉพาะทัศนะจากคุณคีต พาราบู ประธาน CSA ของอินเดียส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ Next step the future of the BPAS in your idea your opinion so the future of BPAS is very clear from the market the trends are that the large BPOs who have invested a lot of money on technology and they have been investing a lot of money on technology for the past 2-3 years. And for example, let me give you a case of one of India's largest such company, which is Tata Consultancy Services. Invested huge amount of money about from 4 years onwards to build a platform. And that time when they started off, they called it platform BPO. So they built a platform for customers, for F&A, for SAP as well, whereby a customer can come to them and say, okay, I want to use the SAP which you have, and you do the processing for me, and you give me the results. So what is the future? Future, increasingly, there will be companies, see at the end of the day, companies want to reduce costs. What is the best way of doing it? Outsource, non-core processes. That's what, we have seen in the past. So what is going to happen is that there are companies like, large BPOs who have the process knowledge, who have the best good practices in various domains. So they will increasingly build SaaS platforms and customers, more and more customers, they will attract to them. And the companies which can attract the most customers will eventually have such great practices that they will become dominant in those particular processes and they will own that intellectual property. And companies can then also blindly trust them because these companies will get certified, for example, by the CSA star certification, and customers will be able to trust giving data to them. So as I see it, the future BPAS is currently the highest level of evolution of the cloud service because it involves not just the platform, but it also involves the business process and it involves some amount of human intervention.
So as of now, so there's a people cloud and there is the technology cloud coming together, giving a very high-end level of service. So this is my future predictions. Be ready for slow decline, gradual decline of the BPO, but the same BPO guys will now move into the BPAS space, and a lot of more companies will be able to outsource to them. Thank you. And down. คุณดวง If you ask if we're going to move from the private cloud to the public cloud, there would be some concerns. The major concerns of everybody would be, I think it would be the sensitivity of data. So it should be some organization or the government could support on how to manage the security or above that, could we have a governance models that I don't know if we have it already or not, or maybe in the other countries would have the governance model. But in Thailand, I haven't heard about this before, because like Kun Keith said, the important thing is we're afraid that we're going to lose our data to some competitors or some kind of thing, whether they could steal over the cloud or not, or the partition that's already had set or established. It may be have some data linkage, and that it could be kind of damage our future business. So if we have this kind of a governance model, it could be better. So we could consider that we could move into a private cloud. And also, if you are asking how long we are going to move from private cloud to public cloud, if everyone's in, so we have to be in. And we don't want to lose the competitive edge, just like Kun Keith said. So, everyone is in, we have to be in. But anyway, the government should support about the governance model as well. ต้องฝากทาง EGA ครับคุณศิลักษ์ครับฝากอะไรไว้ทิ้งท้ายค่ะ well for a company on business side I would think that education to me I mean to hear the development of technology would be a plus in the sense that it provokes thoughts or hearing from others, right? That is real. Someone's doing it, always a benefit. Because on business side, we care so much about cost, about competitiveness. If we still have advantage of it, and bottom line, we always care about the net profit. Right? We have to look at that economy of scope, economy of scale, and everything. คือในข้างธุรกิจนะคะสิ่งที่บอกไปก็คือคิดว่ามันดีที่จะได้ยินได้ออกมาได้ยินคนอื่นเหมือนกันหรือว่าทางเอ็กซ์เพรสต่างๆที่จะเล่าให้เราฟังว่าเทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะบางทีอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นข้างธุรกิจเนี่ยถ้าหากว่าบริษัทไหนโชคดีมี IT ที่เก่งๆที่แบบkeep up กับ state of the art เทคโนโลยีนั้นก็โชคดีแต่บางทีก็ไม่ใช่ทุกบริษัทที่จะสามารถมีความรู้แบบนั้นได้ตลอดเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดขึ้นจากข้าง business เนี่ยตั้งคำถามก่อนว่าถ้าอยากได้นั่นอยากได้นี่เนี่ยเราทำได้หรือเปล่าแล้วค่อยๆ explore session แบบนี้ก็จะค่อนข้างเป็นประโยชน์ว่ามันมี development แบบนี้จริงๆแล้วนะแล้วได้ยินตัวอย่างที่เขา apply กันเงี้ยค่ะเราก็อาจจะกลับมาคิดเป็นโจทย์เราว่าเราเอาไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณครับคือการข้าม business ก็คือการ integrationครับก็ต้องการ standard มาตรฐานนะครับแล้วก็ security privacy นั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับทำให้เกิด innovation ของ process ใหม่ๆของ service ใหม่ๆนะครับวันนี้2ท่านมาเจอกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกับมหาดไทยไปเจอกับโรงพยาบาลอาจจะมีการ integration อะไรซึ่งทำให้เกิดอะไรใหม่ๆซึ่งแม้กระทั่งบริษัทเองยังนึกไม่ถึงนะครับพอมันเกิด integration แล้วเกิดไอเดียนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ so let me conclude the panels for these sessions. Please, I would like to thank you. Please give a big hand to Mr. Keith, Kun Lalada, and Kun Sirilak. Please. ครับ Thank you very much. ก็ต้องขอจบการบรรยายสัมมนาในเซสชันนี้เพียงเท่านี้นะครับและนี่คือส่วนหนึ่งของการสัมมนาที่เน้นการให้ความรู้ถึงระบบความปลอดภัยบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับองค์กรขนาดเล็กและขนาดใหญ่ติดตามชมกันต่อในครั้งหน้าในรายการ Wisdom Forum เปิดคลังปัญญาพัฒนาความคิดกับพายสุภพรสังสิริวันนี้พายต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
you